Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ҫурла уйӑхӗнче ачасем валли ятарлӑ лапам ӗҫлеме пуҫлать. Унта сывлӑх енчен хавшакрах ача-пӑча та пӗр чӑрмавсӑр выляса савӑнма пултарӗ. Юмахри тӗлӗнтермӗш хулана илсе кӗрекен ҫула ку вӑл асамлӑх, ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Ачалӑх чи телейлӗ самана. Анчах шел пулин те кашниех ҫак самантпа савӑнса ӳсеймест. Сывлӑх енчи хавшакрах ачасем пуринпе те пӗртан выляма пултараймаҫҫӗ. Хуласенчи ача-пӑча лапамӗсем ҫавнашкал ачасене тивӗҫтермеҫҫӗ. Тепӗр ҫын пулӑшмасан унти чуччусем ҫине те ярӑнаймӑн. Сусӑр ачасен выляса чупса ҫӳрекенсене ӑмсанса ларма тивет. Шупашкарта малашне вӗсем валли ятарлӑ вырӑн пулӗ. Во многих городах Пысӑк хуласенче пурӑнакан ҫынсем ҫакнашкал лапамсем уҫасси пирки килӗшеҫҫӗ. Ку вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Наталья Васильевна каланӑ тӑрӑх, Шупашкар пек пысӑк хулара ҫакнашкал лапамсем вуннӑран кая пулмалла мар. Пӗрне тумашкӑн 2 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Тӑкаксене саплаштарма спонсорсем пулӑшаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх фондне пулӑшма хатӗр кашни ҫыннах хапӑл тӑваҫҫӗ кунта. Хутшӑнас тесен Лакрей вӑрманӗнче вырнаҫнӑ ыркӑмӑллӑх фондӗнче волонтерсенчен 100 тенкӗлӗх кирпӗч туянса ӑна сӑрӑсемпе илемлетес пулать. Унпа сӑн ӳкерттермелле те «Изумрудный город 21» текен хештегпа социаллӑ тетеле вырнаҫтармалла. Кирпӗчне вара ача-пӑча лапамӗ тунӑ ҫӗре ярӗҫ. Хальлӗхе акцие хутшӑнакансем 600 ытла кирпӗч илемлетнӗ. Хастарҫӑсен йышӗнче Петровсен ҫемйи те. Благотворительный фонд ӗҫӗсене интересленетпӗр. Пур ҫӗртре те акцисем ирттернӗ ҫӗре кайма тӑрӑшатпӑр, пулӑшма тӑрӑшатпӑр ачасемпе пӗрле. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Халӗ малалла та вӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Кайран мӗн пулать, ӑҫта пулать, уже интересно вӗсене. Сусӑр ачасем валли тӑвакан пӗрремӗш лапама Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне уҫма палӑртнӑ. Ырӑ ҫынсен шухӑш-ӗмӗтӗнчи ытти лапамсене пурнӑҫа кӗртесси вара пирӗнтен те нумай килет. Республика кӑларӑм валли Юлия Романова, Расиль Мухаметов.